Alhamdulillah, wahé ureueng rakan, buleuen Ramadhan nyoe ka troh jiteuka, geutanyoe banmandum inong ngon agam, buleuen Ramadhan beuna puasa. Mungken nyoe ka lheueh uroe, wahé useumbang, geutanyoe rakan seumayang. Ha, nyoe dendang kamoe tôb, wahé useumbang, nyoe bèk ôk tiep keuseumpatan peugah bak gata. Geutanyoe banmandum nyang umat Islam, marilah rakan. Geutanyoe talaksana taibadat pada Tuhan uroe ngon malam, iringan ngon doa. Doa geutanyoe tiep uroe Tuhan, tadadah tangan nibak Rabbana, talakée beuamphon desya bagi ureueng rakan, mulai seumeujak dalam donya hingga akhirat, hai rakan, beutaboh jalan tamong syeuruga. Mungken kareuna balah pantôn gurée bak tuah buleuen puasa. Insya Allah mungken 'oh noe untuk meunyoe na panyang umu bak watée 'oh lheueh puasa, nyoe tinggai bacut. Tapi insya Allah meunyoe balah pantôn inoe nyoe cot uroe buleuen puasa. Poh uroe Senin poh 12. Karena buleuen puasa. Tapi apabila enteuk bak watée ka lheueh puasa, nyan lagée biasa bak jeuem poh 4. Jadi insya Allah mudah-mudahan mungkin haba nyang kamoe sampaikan na meuguna, nyang hana meuguna neuseuek gurée neupeuduek u laén, dan sehingga karena geutanyoe umat manusia nyoe ingat meupeuingat, beuék seulamat akhirat donya. Lôn tuan Syekh Sofyan Hung, seluruh kru kerabat kerja Aceh TV, mengucapkan ribuan terima kasih. 'Oh noe kamoe sampaikan, kureueng dan leubeh, leubeh dan kureueng kamoe meulakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah na tabok nyan dalam, ambi dalam bismillah. Allah hai Nabi neupeugah keubira pucok, una wilana dua. Allah pucok rahman keubin atai, hai ni